enw i yw Sarra Elgan. Falle bod chi'n fy adnabod i os ych chi'n dilyn rygbi. Dwi'n angerddol am rygbi a dwi'n caru fy swydd fel cyflwynydd y gamp ar y teledu. Ond fel pawb arall, mae'r swydd yn ail i fy nheulu. Fel mam i ddau o blant bach, 'y mlaenoriaeth penna i yw cadw nhw'n ddiogel ac yn iach. Dyma pam dwi'n ffan o hwn. Beth yw e? Wel, larwm mwg, a felly achub eich bywyd. Oeddech chi'n gwybod eich bod chi chwe gwaith yn fwy tebygol o farw mewn tân yn y tŷ os nad oes gennych larwm mwg? Gosod larymau mwg yn eich cartref yw'r ffordd unigol mwyaf effeithiol o gadw'n ddiogel rhag tân. Maen nhw'n rhoi rhybudd cynnar a maen nhw wir gallu golygu'r gwahaniaeth rhwng bywyd a marwolaeth. Gall eich gwasanaeth tân ac achub lleol ddarparu larwm mwg i chi yn rhad ac am ddim, a byddant yn ymweld â'ch cartref i gynnal archwiliad diogelwch llawn rhag tân yn y cartref. Byddant yn gosod larwm mwg os nad oes un gyda chi'n barod, a byddant yn rhoi cynghorion ar ddiogelwch rhag tân ac yn eich helpu i baratoi cynllun dianc o dân. Yna, mae fe i fyny chi i wasgu'r botwm unwaith yr wythnos i wneud yn siŵr bod y larwm yn gweithio'n iawn. 'Na gyd sydd rhaid chi wneud i gofrestru yw ffonio'r llinell gymorth 24 awr sydd yn rhad ac am ddim ar dim 800 169 1234 neu allwch chi ddanfon neges destun i 88365 a cofiwch bod chi'n dechrau'r neges destun 'na gyda llythrennau H, F, S, C. A chofiwch hefyd bod y gwasanaeth ar gael yn y Gymraeg a'r Saesneg. Eich dewis chi yw cadw'ch teulu chi'n ddiogel rhag tân, a mae gennych chi'r ddewis hefyd i dderbyn y gwasanaeth yma yn y Gymraeg. Felly, cysylltwch â ni os gwelwch yn dda a cadw'ch hunan a'ch teulu yn ddiogel rhag tân.